back with more informate on top Na Your Health. So, comot your shoe or leave am. Welcome, welcome back. Yes, so this na still Na Your Health on top your ogbonge show where we dey give you all the better information to make sure say your body, your soul, and everything wey concern you dey very, very kajad. We don dey talk this menopause matter dey go. Abeg, if you wan chook mouth, you know where we dey now. Facebook, we dey there. Instagram, we dey there. Twitter, we full am. Ah, if you wan send us mail sef, you fit send us mail as you dey scroll for your screen. So I promise you say I get one ogbonge person wey go sun us some matter wey concern this menopause thing. Yes, so, and her name, me, I dey like to call am DJ. Na she be our very own Dr. Jules. Yes, so this na DJ of we the doctors, and she sef, she sabi book sotey na she be the chairperson of one foundation wey dey help people to sabi as they go take care of their old people. And you know say we don yarn say this menopause, e dey suffer people wey don old, women wey don old. Yes, so DJ, thank you say you show for this place today. Thank you. Thank you. So I dey very happy today. Abeg, wetin we wan know now, all our viewers, all their ear don tanda up, they wan hear how person wey don dey get this menopause go take manage himself. Himself. Yeah. Because na menopause, men no dey get am. So no be man something. Na women na im dey get am for their old age. So when the period stop for 1 year, na im be say the person don enter menopause be that. So the first thing wey everybody suppose to understand for any medical condition na education. You must know wetin that thing be. So you must understand wetin e be, because if you no understand wetin e be, you no go know how to take care of yourself. So say you old no mean say make you no do exercise. Another good thing about exercise be say e dey help release a feel good hormone wey dey call am, wey dem dey call endorphins. E go make the person feel very good, because another thing wey be say old people dey experience na that depression. So you can imagine somebody dey hot flashes, and you know in our environment now, most of the time, if you no see wetin dey do you, they go talk say na one person for village. This one don dey show you from that side, don dey press button. So we're talking about the exercise now. So the woman want to dey do the exercise, you do am, wetin dey recommended na 150 minutes of exercise in a week. So no be say I dey expect say mama go go carry weight or anything like that. Just simple strolling. Just strolling around your area. Strolling around the area na something. Some people dem dey wealthy enough, dem get pool for the place wey you fit go water, just dey, even if na just to move around for inside that pool, you dey exercise the joint be that. Another good thing wey people dey like to understand na their diet. So as the woman dey old, the things like calcium go dey go down sef when the person get menopause. So you want to increase your calcium intake. Good way to do that one na your milk intake, but it's better for the low fat milk. Low fat milk. Yes, all those ones wey dem dey call skimmed milk, it's better for them to take that type. And your fruits and vegetables too na very good source. Person wey no fit get this low fat skim or skimmed milk, e get anything wey e fit chop wey go take the place of that skimmed milk? Na I dey talk now to say make you dey do the, wetin dem dey call am now, fruits and vegetables. You can still get your calcium from those ones. Then another thing wey I go like to talk about for the whole menopause or how they go take care of themselves. We've talked about education, we've talked about the diet, we've talked about exercise, exercise, even clothes wey dem dey wear. Exactly. Talk about that one. You know, some people, another thing that they face is this dryness. You know, vaginal dryness. Yes, the moisture wey dey come out from that side no go dey come out as e dey come out. As e dey come out. So we tell them. So there's this herb wey dem dey call ginseng, wey dey help with things like that as well. Because of the, I don't know, na you go dey simplify am for me. Because of the wetin? Cervical secretion, all the secretion to help. Those water, we don talk am before for the show, the water water thing wey dey comot from inside woman vagina. E no dey come out as e dey come out before during the menopause. So wetin doctor dey try explain now na say make you dey use this ginseng, e dey help am to dey bring am out. Yes, person dey around mama all the time, and not just anybody. Because there are some people wey be say that they train to dey take care of mama for home, wey go know, they dey call them some, like hospice. They dey train them, they go come house, they know say mama get a medical condition, or maybe e get drug wey they take, they know when to give am the drug. E no dey enough make person just dey around the elderly person like that, and you no know the health condition wey dem dey live with. So it's time for mama to go stroll, carry am go stroll. So that person has to have a level of education to take care of the elderly person, not just somebody to stay for house. Even you yourself, that one-to-one connection. Fine, you dey call, check, "Mama, how you dey?" This and that. Those small, small things, go there. Mama, clean the room for mama, go there, do pedicure for mama. Pedicure no mean say make you overdo. Even if na that small, una dey do leg, una dey gist, una dey gossip, na something. It's just small, small things na im dey make them. You want to see her, you no get chance. Put Skype or something wey you go dey use dey talk to mama. Skype, yeah. Yeah, anything. Give am phone wey you go dey use dey talk to am. Na small, small things, but not to just lose that interhuman relationship. E dey go a long way, so it's very important. Okay. Hey. Ah, you don finish work on top the matter. Na that na why I say, ah, una suppose hear am from this my senior colleague and chairperson of foundation wey dey make people understand how they go take care of old people. And that foundation na Vafiero Foundation. Una don hear am? VAFIERO Foundation. Dem go show am now for screen as people dey look. VafieroFoundation.com. VafieroFoundation.com. Go read everything wey you like about your old person. Take care of am well for house, because we dey call them golden grail. Na dem be our wisdom. They are like walking libraries. From them, we dey know everything wey don happen for this life. We have to treat them precious. Correct, correct. You don talk am well, well, well. Time don reach o. Producer don dey carry this thing. Say, "Yeah, yeah, yeah, make una round up, make una round up." You don hear everything wey she don yarn. I sure say you don learn plenty, plenty things for this matter. So abeg, abeg, say person don reach menopause, abi na meno delete, abi na meno stop, e no mean say na the end of the world. Hope dey, and you fit dey happy even for that condition. Yeah, so we go waka, but we never comot o. Make you no feel, we still get plenty, plenty things for front for you. And this na still Na Your Health. We dey come back. Na Your Health don return. Welcome back. Hope say no be only you waka come. This na your very own show, your favorite show wey don sempe on top your TV, Na Your Health. Yes, if you sef wan chook your mouth inside this matter or you get any questions wey you like to dey ask us, enter on top our email. You fit send us your email. Better information dey wey you wan yarn us, send am on top email. We dey on top Facebook, we dey on top Twitter. If you miss any of our episodes wey we dey always show you every week, no worry yourself. We get our YouTube channel. You fit just enter that YouTube channel, enter am, watch our episode, laugh, tear ground, scatter your dada for there, because all the information for there, you go dey enjoy am, you go dey do your body jolobi, jolobi, jolobi. All right, we wan start with the complications. That na the gbege wey this menopause dey bring. You know say as menopause dey come, e get your own Ghana must go. E dey hold am, hold am here, hold am here. Say, "Oya, entourage, let's go there." And one of them wey me I know, I know say na the adult play wey you dey always like to do. Later you go talk say na me like adult play. You too dey like to talk adult play on top the show. Now, I like to dey educate people on top adult play, because for inside this our country here, adult play, they dey talk under bed. They dey hide talk am, na under bed they dey talk am. So that this adult play, if you look am, you wey dey near menopause, you go notice say, like, as Doctor Dora be talk, she say that your down below e go dey dry. Yes. Now that dryness go make am, e no go fit dey expand like rubber band as e suppose expand again, because that dryness, e no go make am make e dey lubricated. That one mean say water wey suppose dey for here, your normal water, e no go dey for there again. So, and one thing wey we know say you fit to do, e get different, different things wey you fit to use now. Yes, e get different things. I don, ma tell them the different things now. Ma go on. Go on. All right. She don give me carry go. Okay, you fit to use some kind vaginal lubricants. This is a health show, so we're allowed to use that word. We're allowed to say it. Yeah. Vaginal lubricant. Lubricant. Yes. Those lubricant, but make sure say you look for the one wey no get glycerin. Because women, our body, many of us, we dey react to that kind thing. Yes. So look for the one wey no get, make sure say you check am o, because this na very, very important informate kpa wey you need to use your eye read am, check am to make sure say glycerin no dey for that kind lubricant. With that one, your torchlighting, your adult play, hey, you're on point and you're good to go. Come on. Oh, well, thank you for the good news wey you just yarn some of our sisters wey dey the menopausal something. Well, as my sister talk, that place, because e don dey dry, like we talk before, the vagina, the womb, everything, they don dey lose their, they no go fit dey expand, dey contract as usual. So therefore, the thing dey affect where piss from take dey waka. So for some people, you go notice say, ah, to dey piss go dey hungry you, you no fit dey control yourself. Go wan piss quick, quick, quick. Then some, even that control, e go bad sotey you go just notice say sometimes piss go just comot for your body. As in, this na some of the gbege, na bad thing, but the thing dey happen. Piss go just comot for your body. Even as you just dey, maybe for example, you just cough or you laugh, tiam, thing go just comot. No feel bad. Na one of the complications wey dey follow this thing. So when you don dey experience all this, oyibo dey call am urinary incontinence or stress incontinence. If you don dey experience all these things, abeg, waka go meet your doctor, make dem for profess solution give you. Now we don dey carry the group go the permanent side. The ministry, e don dey go ahead, ahead. So we wan give you some remedies, natural remedies, and or some things wey you want to do to change your lifestyle. Now, you know these hot flashes wey Doctor Adora be tell you about? Yes, these hot flashes, e get some kind thing wey you fit to do to make sure say these hot flashes, when e come, you don already take something to bring am down. First of all, you fit take a glass of cold water. Cool water. For some people, e get some kind places wey you fit go, or some kind things wey you dey drink wey fit ginger this thing. So some people dem, if you know say you dey drink hot, hot things wey dey trigger am, avoid to dey drink those hot, hot things. Or you know say you like to dey take caffeine or spicy, spicy food dem, or alcohol. Alcohol. You see say this alcohol, e get im good side, e get im bad side. Or even the weather. Make we assume say the weather dey hot. Just waka go somewhere wey dey cool, where you fit even drink cold water or cold drink or cold something. Make you just cool your body, bring your body temperature down. That one na im be one of the natural remedy. Yes, so another thing be say make you dey practice relaxation technique. Unto say, big grammar, just dey breathe in. Take a deep breath, then you bring it out. All these things go dey help you dey relax, because one of the things, apart from these hot flashes, women dey worry. They dey worry a lot during this period. So if you wan just dey your optimum level, e good make you just forget everything. Know say this one na normal part of life wey dey happen, and try relax. Maintain a positive attitude. No let am get to you at all. Get to do exercise. Dey exercise, because all this exercise go help your body dey fit, and when you dey fit like that, you go fit dey release the things wey you suppose release to make your body dey kajad, even though some enzymes don dey stop, some hormones don dey stop to come out because na menopause you dey. But these other things go help you to dey very functional o, plus mentally and physically. Then apart from that one, make you dey try at least, you know, get some adequate sleep. Sleep dey very important, because those hot, hot flashes go dey make you no dey sleep well. For some people, they dey disturb their sleep. So try, even if you stress yourself during the day or something, just try find time to rest well, because you need am for the work ahead. And no forget, as you dey rest so, you suppose to chop better, better food, balanced diet. Abeg, run comot from fat, sugar, oil, all those things wey dey pack pack. Now no be the time for you to dey chop am anyhow. Limit those ones. You need more fruits, vegetables, carbohydrate, protein, vitamins. Put am together. Kpaki am make e be your balanced diet anytime wey you wan chop. Also, abeg, avoid smoking. You know say sometimes this smoking sef, e fit trigger that hot flashes. Smoking dey increase all those heart disease wey we dey talk about. E dey increase am. E dey increase cancer for inside your body. So abeg, if you dey smoke before, stop am, stop am, stop am totally. The final one wey we go yarn before we comot go for break na wetin dem dey call strengthening of the pelvic floor. Because that place don dey, you know, don dey gbolo, e don lose im elasticity. E get some exercises, but this one na experts, some sabi sabi people for the area, dem go show you how you go do this exercise. Dem dey call am Kegel exercise, K-E-G-E-L. Yes, like you can say right now. Kegel exercise, yes. E go help you to strengthen that place, make you no for dey, you know, na exercise wey you go dey do, but na expert go explain that one give you. So therefore, time don reach, make we dey go break. When we come back, we go return with our tushing your swag things. Make you sef for arrange yourself, even as you dey enter menopause. No be bad thing. We go see you soon. Enter menopause with a swag. Tush it up. We dey come back with more informate on top Na Your Health. So, comot your shoe or leave am. Na Your Health don return. I'm suspecting you. I suppose laugh. If no be say I know your age. No. I think say maybe hot flash don dey flash. Which kind hot flash? Na so you dey see the colour all over my face. I don turn oyibo wey I go dey get blush everywhere. Anyway, we don yarn you everything wey concern menopause. We don yarn you wetin e be. We don yarn you the symptoms wey dey follow am. Then we don yarn you some of the gbege wey dey follow these symptoms wey concern this menopause. On top that one, we don give you some of the lifestyle things wey you fit do to make sure say this menopause no go spoil your groove at all, at all. You sef fit carry first. You still be everything wey you suppose be. Then on top that one, I'm sure your swag don touch now. See you. You enter menopause with a swag, according to my sister. Enter the menopause with a swag. This na all the things wey we don bring come your domot. If you wan chook mouth on top the matter as usual, or if you wan get more information, we dey on top Facebook, we dey on top Twitter, we dey on top Instagram. You fit send us email, and if you still wan watch the episode, in case you just dey tune in, say, "Ah, I miss Na Your Health," just go YouTube now, type Na Your Health. We dey there, you go see this episode well well. But when they go the YouTube, they go first find Wazobia TV NG. When they find Wazobia TV NG, they go come find Na Your Health. Once you find Wazobia TV NG, you don find Na Your Health. Na im be that. And you wey dey there wey dey watch us, so you think say this episode no be for you? Eh? They say no knowledge is lost. You no know where you go land yourself when na you go dey give them the information. You go say, "No, ah, do am like this, do am like this, do am like this." They go say, "Eh? You don turn doctor?" You go say, "Na Your Health na im dey give me this informate." You see am? As always, on top the show, we dey always like to tell you say anything wey you dey do, nwayo nwayo, do am gentle gentle, jeje lo wa, jeje náà la wà, báwọn náà la máa ń sọ náà ni. And in that note, we are pledging peace. And na so we go use take end today's show. We are going out in peace and not in pieces. At all.